Hei, Ulja on siin. Nüüd ühe Audi saime linnast ära toodud. Vaatame, kas saame veel ühe. Natukene taustalugu. Täna on see sama päev, millal ma läksin siis X5-ga linna, vahetasin või lasin ära vahetada siis airbagi ja siis panime selle liikuma ja tulin sellega ka koju. Nüüd linnas on mul tegelikult veel üks Audi, mille pealt ma siis selle aku ära varastasin. Nii et homme lähen ma bussiga tagasi linna. Ma krutin selle aku maha ja loodan, et äkki lastakse mind bussi peale selle akuga ja vaatame, kas ma saan veel ühe Audi linnast ära tuua. Et mind ikka kindla peale bussi lastaks, mässisin ma aku terminalid paberteibiga üle, nii puht igaks juhuks, panin ta kilekoti sisse ja siis veel mingisuguse vana spordikoti sisse, et oleks kindel, et ma saaks ikkagi aku tuua. Nüüd olen X5-s, aku on pagassis ja olen selle auto juures, mille aku see originaalselt oli. Lähme vaatame. Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Ja vaatame nüüd, kas ta läheb käima. Ja läkski käima.
on siit kuulda, sest et kui eile oli väga hirmus sõita, sest et mul oli 2 aastat seisnud auto, mis enam-vähem töötas, 35 aastat vana, ligiseb, logiseb, lonkab ja möliseb ja tegi väga palju häält, siis täna see Audi A3 on märksa mugavam ja vaiksem. Küll aga sellel on, mis tundub nagu 35 aastat vanad rehvid all. Ma mäletan, et mul oli vaja talvel sõita sellega mingi 1-2 pisikest otsa linnas ja mul oli hädasti vaja, et ei oleks suvekad. Leidsin mingisugused vanad talvekad mingi auto pealt ja viskasin siia alla. Ja nüüd ma sõidan nende kurikatega, nagu öeldakse vist, kivikõvade rehvidega. Ja need teevad päris palju häält. Lisaks on pagass täiesti tihedamata. Mitte täiesti, seal on lihtsalt auk on sees. Ma üritan meeles hoida, et näidata, kui ma kohale jõuan, mis auk seal täpsemalt on. Nüüd, mis auto see üldse on? See Audi A3 sattus meie perre umbes samal ajal kui Kirsika 2018 aasta septembris. See on, oli tegelikult mu ema auto. Ostis selle kuskilt Viljandi autoplatsilt niimoodi, et 200 000 oli läbisõit. Tänaseks on 228 000, mis on mingi 5 aastat hiljem. Ja suurema tõenäosusega see 200 000 ei olnud õige, kui ta tohet kostis, aga kunagi või teada. Ja miks nii vähe? Mu ema ei sõida sellega väga. Enamus kilomeetrid siin olen mina pannud. Kui mul on mingisugune auto katki olnud, siis ma olen just selle autorooli hüpanud. Ja kui ma ei usalda enda autosid, siis ma olen selle autorooli hüpanud. Ma olen sellega käinud Lätis Rammsteini kontserdil näiteks ja nii edasi. Igal pool käinud sellega. Pisike ponn, jõle öko, linnas oli mingi 5,8 näitas arvuti keskmist. Et suhteliselt mugav selle pisikese punni kohta, mis ta on. Ja väga tore on. Pole nagu ühtegi halbu sõna selle auto kohta öelda. Lisasid tal natukene on, aga mitte palju. Üks asi on püsikas, hoiab kiirust, ei pea pedaale vajutama. Tal on ilusti olemas istumesoojendus, kliima, mis ei tööta. Ja originaalraadio on täitsa jalutama läinud juba enne, kui ta meie kätte jõudis. Kui eile sõitsime mööda Tartu maanteed 4-käigulise manuaaliga, siis nüüd on mul olemas ka 5 käik. Juhu! Mootoriks on tal 1.9 TDI 74 kilovatti pumpihustitega, mis mul ei ole mitte ühtegi halba asja selle kohta öelda. Sõidab ilusti, on talvel käima läinud, on öko, jõudu on, nii palju kui sa saad loota 1.9 74 kilovatiga ja tegelikult isegi natuke rohkem ka. Ja ma ei tea, kas on üldse pointi seda välja tegelikult tuua, et on elektriaknad ja elektripeeglid, kuna ta on 2003 aasta auto. See on suht koht standard tolle aja kohta, vähemalt näiteks Audil, ma arvan. Ega ma ei tea, ma arvan. Üks see asi sellel A3-l, siis võrreldes näiteks A4-ga, mis on sama aastakäigu oma, on see, et siin on üks suur peegel ja seal on teine suur peegel. A4, mis ta on siis B5 kere peal, tal on imepisikese peegel, mitte midagi ei ole sealt välja näha, aga siin on hea väljavaade. Kui nüüd teile sõites ma võisin kergesti silma jääda, sest et ilus auto on ju. Ja täna jään ma kergesti silma, sest et katkine auto on.
siis täna sõidan ma kohe kindlasti, kuidas nüüd öelda, legaalsemalt kui eile. Sest et eile auto ei olnud registris, registrikanne oli peatatud. Mul oli piirangutega liikluskindlustus, et saaks koju või ülevaatusele või remonti sõita. Suunatulesid ei olnud, kojamehi ei olnud ja raudpolt oli veel midagi viga. Täna mul on lõmmis tagumik, aga mul on suunatuled, mul on kojamehed, ma saan klaasi pesta, kui see mustaks peaks minema ja mul on ülevaatus, kui ma seda juba ei öelnud. Ja muidugi kindlustus ka. No täna kestis see 4-realine ikka märksa vähem kui eile, sest et ma sõidan 110-ga ja siin oli 120 ala ka vahepeal, aga ma ei hakanud liiga palju ka suruma. Tulen rahulikult 110-ga. Mõtlen, et huvitav, et kas ma olen juba nagu mingi poolel teel Mäosse nagu juba sõitnud, et hakkab juba varsti Mäo kohale tulema, vaatan korra ringi. Jah, ongi juba Mäol. Kohe saab 4-realine otsa. Näe, kiiruskaamera. Naeratage. Teine päev, teine Audi ja põhimõtteliselt olen kodu sirgel ja väga palju parem sõit oli kui eile. Palju vaiksem, ma ei pea akent lahti hoidma, mul on pagassis tuulutus. Mootor nii palju ei karju. Mul on ilusti olemas ka 5. käik. Tool on mugavamas asendis, sest et seda saan ma lukustada ilusti. Aga eile oli, ütleme, küll närve söövam, kui ma kirsikat tõin ja ka ta oli lahedam. Täna oli kuidagi nagu igava võitu. Aga mis põhiline on see, et ikkagi ka see Audi sai koju. Ära tegin. Nii, ja nagu lubatud, siis seal on see pagassi õhuauk. Siin sees. Mis selle tagumikuga siis ikkagi juhtus? Õnnetus juhtus. Auto oli pargitud hoovis. Küll võib-olla natukene halva koha peal, aga siiski legaalselt ja nõuete kohaselt. Ja keegi sõitis seal hoovis, päike pimestas silma ja seal 20 km/h alas sõitis tagant sisse lihtsalt. Ja ka seal muud midagi ei ole. Kui sulle meeldis see video, sa võid sellele julgelt like'i panna. Kui sulle meeldib see, mis ma teen, minu autod, mina ise, tahad näha rohkemat, siis ole hea, subscribe'i sellele kanalile. Et nii saad siis iga kord teavituse, kui mingisugune uus video väljas on. Alla kommentaaridesse võid sa kirjutada kena tagumik. Nii äkki see A3 kuuleb seda, teeb väikse ja punnitab oma tagumiku sirgeks.